Саҥа үйэ кирбиитигэр саха тустуутун саҥаттан аан дойду таһымыгар таһаарбыт бырааттыы Герман Александр Контоевтар бириистэригэр биир дойдулаахтара республикатааҕы аһаҕас турниры ыыттылар. Күрэхтэһии быйыл үһүс төгүлүн тэрилиннэ. Ол курдук инники сылларга Горнай улууһугар улахан дьоҥҥо саха бастыҥ бөҕөстөрө мустан күөн күрэстэспит эбит буоллахтарына, быйыл турнир аан бастакытын оҕолорго ыытылынна. Манна араас улуустартан Дьокуускай куораттан 120 кыттааччы кэлэн бастыҥнарын быһаарыстылар. Центральнай улуустар таһынан ыраах Сунтаар, Ньурба курдук улуустартан кэллилэр. Уонна Олимпийскай эрэл училищетыттан эмиэ күүстээх састааптаах команда кэлэн кытта сылдьар. Уопуттаах эдэр бөҕөстөр кытта саҥа дьарыктанааччылар эмиэ кытталлар. Үс возрастной группаннан күрэхтэһии ыытылла турар. Саха тустуутун кэскилэ кэҥиэх кэриҥнээх, онуоха Өлүөхүмэттэн төрүттээх игирэ уолаттар Петр, Алексей Копыловтар элбэх эрэли саҕаллар. Петр Россия, оттон Алексей номнуо аан дойду чемпионнара. Аты төрүттэрбитигэр бааллар. Аҕам тустуук этэ. Аҕам убайа эмиэ Белоруссияттан тустарбыта эмиэ. Алеша билин убайым хапсаҕайдыы да Чурапчыга бу сайын туох Сараево куоракка оҕолорго чемпионат мира кыттыбыта. Онно ситиһилээхтик кыттыбыта, бастакы миэстэни ылбыта. Инники былааным ата билин хаҥа дьыл хаҥа дьылга дылы сынньаныаҕым. Бу бүтэһик пока күрэхтэһиим. Хаҥа дьыл кэнниттэн сборданан барыаҕым. Сбордарынан. Бу хаас главнай күрэхтэһиим Россияҕа. Эдэр бөҕөстөр спортсмен быһыытынан сайдан тахсалларыгар республикаҕа ыытыллар күрэхтэр суолталара кырата суох. Бырааттыы Контоевтар даҕаны, Копыловтар даҕаны маннык түһүлгэлэртэн уһаарыллан таҕыстылар. Онон бүгүҥҥү күрэх кыайыылаахтара кэлэр кэм эрэллэрэ. Ыараханнык кыайдым аха. Өссө тустууга үчүгэйдик эрчиллиэхпин баҕарабын. Улаатан баран чемпион буолуохпун баҕарабын. Контоевтар курдук буолуохпун баҕарабын. Кырачаан тустууктар улахан баҕа санаалара туолан, ардыгар харах уута аргыстаах кэлэр сыралаах кыайыылара саҥаттан саҥа кирбиилэргэ кынаттаан, саха саарыннара буолан тахсыахтарыгар эрэл баар. Онуоха үлэлиир усулуобуйадаҕына куһаҕана суох диэн туһааннаах үлэһиттэр бэлиэтииллэр. Анна Семенова, Сардана Кривошапкина, Саха телевидениетэ, Горнай.